Anas bin Malik masih dalam usia belia saat ibunya yang bernama Al-Ghumaysyah mengajarkan kepadanya syahadatain, iaitu 2 kalimah syahadat. Al-Ghumaysyah mengisi hati Anas untuk mencintai sang Nabi pembawa ajaran Islam yang bernama Muhammad bin Abdullah alaihi wasallam. Anas pun langsung tertarik untuk mendengarkan. Tidak menghairankan, terkadang telinga dapat membuat seseorang menjadi jatuh cinta sebelum pandangan mata menyaksikan. Betapa anak yang masih dalam usia belia ini berharap untuk pergi menjumpai nabinya yang berada di Mekah, atau Rasulullah SAW berkenan untuk mengunjungi mereka di Yathrib agar ia puas melihatnya dan bergembira kerana telah berjumpa dengannya. Tidak lama berselang hingga di kota Yathrib yang beruntung ini tersebar kabar bahawa Nabi SAW dan sahabatnya yang bernama As-Siddiq, iaitu Abu Bakar, sedang dalam perjalanan menuju ke Yathrib. Maka setiap rumah menjadi ceria kerananya. Setiap relung hati manusia pun menjadi gembira dibuatnya. Semua mata dan hati manusia menjadi tertarik untuk menanti perjalanan yang disusuri oleh Nabi SAW dan sahabatnya menuju ke kota Yathrib. Para remaja setiap pagi berteriak, "Muhammad telah datang." Anas bersama bocah-bocah kecil lainnya berlari menuju ke sumber suara. Akan tetapi ia tidak mendapati apa-apa dan akhirnya dia kembali dengan hati yang sedih. Di suatu pagi yang cerah dan segar, beberapa orang pria di kota Yathrib berteriak seraya mengatakan bahawa Muhammad dan seorang sahabatnya hampir tiba di Madinah. Serentak beberapa orang pria dewasa bergerak menuju jalan yang disusuri oleh Nabi SAW. Mereka semua bergegas secara berbondong-bondong berlari menghampiri Nabi SAW. Dan di antara mereka juga banyak anak dalam usia belia yang dengan wajah berseri dan hati bahagia pergi menyongsong kedatangan sang Nabi SAW. Di barisan para anak usia belia tersebut terdapat seorang anak yang bernama Anas bin Malik Al-Anashari. Tibalah Rasul SAW beserta sahabatnya As-Siddiq. Mereka berdua tiba dengan sambutan meriah yang diberikan penduduk Madinah yang penuh sesak terdiri daripada para pria dewasa dan anak-anak. Sedang para ibu dan gadis pula berada di atap rumah memandang dari kejauhan datangnya sang Rasul SAW. Mereka bertanya-tanya, "Yang mana Rasul? Yang mana Rasul?" Hari itu menjadi sejarah. Anas masih terus mengenangnya hingga pada usianya yang lebih dari 100 tahun. Baru sahaja Rasulullah SAW hendak tinggal dan menetap di Madinah, datanglah Al-Ghumaysyah binti Milhan, ibunya Anas, menghadap baginda. Al-Ghumaysyah membawa anaknya yang masih kecil yang diajak untuk menghadap Rasulullah SAW. Saat itu Anas berambut poni dengan uraian rambut kecil yang bergerak ke kanan dan ke kiri menutupi keningnya. Lalu Al-Ghumaysyah memberi salam kepada Nabi SAW seraya berkata, "Ya Rasulullah, tidak ada seorang pria dan wanita pun dari suku Ansyar yang menghadapmu kecuali mereka memberikan hadiah kepadamu. Aku tidak memiliki apa-apa untuk dijadikan hadiah selain anak ini sahaja. Ambillah dia dan jadikanlah dia pembantu sesuka hatimu." Nabi SAW gembira mendengarnya dan baginda pun menerima Anas dengan wajah yang sungguh sumringah. Baginda membelai kepala Anas dengan tangan baginda yang mulia. Baginda juga membelai rambut poni Anas dengan jari baginda yang lembut. Akhirnya Rasulullah SAW menerima Anas menjadi anggota keluarganya. Anas atau Unais, sebagaimana penduduk Madinah memanggilnya dengan panggilan manja. Saat itu dia berusia 10 tahun. Saat dia mulai bahagia dapat membantu Nabi SAW. Dia terus tinggal dalam asuhan Nabi SAW hingga baginda dipanggil oleh Allah SWT. Anas mendampingi Nabi SAW selama 10 tahun.
di mana dia mendapatkan petunjuk langsung dari Nabi SAW untuk mensucikan dirinya. Dia juga menerima seluruh hadis Rasulullah sehingga memenuhi ruang dadanya. Anas juga mengetahui kondisi, cerita, rahasia dan kebiasaan terpuji baginda yang jarang diketahui oleh orang lain. Anas dalam pergaulannya dengan Nabi SAW mendapatkan apa yang tidak didapati oleh seorang anak dari ayahnya. Dia juga menemukan dari keagungan sifat Rasul yang membuat seluruh dunia merasa iri kepadanya. Mari kita persilahkan Anas untuk bercerita tentang beberapa kisah menarik dari pergaulannya dengan Rasul SAW yang dia dapatkan dalam asuhan baginda. Dia amat mengetahui hal ini, dan untuk menceritakannya, dia amat berkompeten. Anas bin Malik berkata, Rasulullah SAW adalah manusia yang paling baik akhlaknya. Baginda adalah manusia yang paling lapang dada dan baginda adalah manusia yang paling penyayang. Baginda pernah menyuruhku untuk membeli sesuatu dan aku pun keluar untuk membelinya. Di tengah jalan aku berniat untuk bermain bersama para anak-anak di pasar dan aku tidak melakukan apa yang diperintahkan oleh Rasul kepadaku. Saat aku sudah bertemu dengan anak-anak tadi, aku merasakan ada seorang pria yang berdiri di belakangku dan dia menarik bajuku. Aku menoleh ke belakang. Ternyata dia adalah Rasulullah SAW. Baginda tersenyum seraya berujar, "Wahai Unais, apakah kau sudah melakukan apa yang kusuruh?" Aku menjadi grogi dan berkata, "Baik, aku akan melakukannya sekarang, ya Rasulullah." Demi Allah, aku sudah membantu baginda 10 tahun lamanya. Namun atas apa yang aku lakukan sepanjang itu, baginda tidak pernah berkata, "Mengapa kau lakukan ini?" Dan baginda tidak pernah berkata atas apa yang tidak aku kerjakan, "Mengapa kau tidak mengerjakannya?" Rasulullah SAW jika memanggil Anas, maka baginda memanggilnya dengan panggilan manja dan kasih sayang. Terkadang baginda memanggilnya dengan Unais, kadang-kala baginda memanggilnya dengan anakku. Seringkali Rasulullah memberikan nasihat dan wejangan yang memenuhi relung hati dan sanubari Anas. Salah satunya adalah nasihat baginda kepada Anas. "Anakku, bila kau mampu berada di pagi dan hari tanpa ada dengki di hatimu pada siapa pun, maka lakukanlah. Anakku, yang demikian adalah termasuk sunnahku. Barang siapa yang menghidupkan sunnahku, maka dia telah mencintaiku. Barang siapa yang mencintaiku, maka ia akan berada di syurga bersamaku. Anakku, jika kau masuk ke dalam rumah, ucapkanlah salam, kerana dia itu akan membawa keberkahan bagimu dan juga bagi penghuni rumahmu." Setelah Rasulullah SAW wafat, Anas bin Malik masih lagi hidup lebih dari 80 tahun lamanya. Sepanjang itu, dia mengisi ruang hatinya dengan ilmu dari Rasulullah SAW dan dia mencuba mengasah otaknya dengan fikih yang diajarkan oleh Nabi SAW. Dalam masa yang sepanjang itu, Anas telah banyak menghidupkan hati para sahabat dan tabi'in dengan petunjuk dan ajaran Nabi SAW. Dia juga sering memberitahukan kepada orang lain sabda dan kebiasaan Rasulullah SAW. Dalam usia panjang yang dimilikinya ini, Anas menjadi referensi bagi kaum muslimin saat itu. Mereka akan mengadukan permasalahan kepadanya setiap kali mereka merasakan kesulitan. Setiap kali merasa kebingungan, memutuskan untuk suatu persoalan hukum, mereka datang kepada Anas dan percaya atas apa yang akan ia putuskan. Salah satunya adalah sebahagian orang yang memperdebatkan masalah agama tentang kebenaran adanya telaga Nabi SAW di hari kiamat. Mereka bertanya kepada Anas tentang hal tersebut. Anas berujar, "Aku tidak pernah menduga bahawa aku akan hidup untuk melihat orang-orang sepertimu yang memperdebatkan masalah telaga Rasul. Telah banyak wanita-wanita tua sebelumku, di mana setiap kali dia melakukan solat, pasti ia berdoa kepada Allah akan diberikan air minum dari telaga Nabi SAW." Anas masih terus hidup dengan kenangan indah bersama dengan Rasulullah SAW sepanjang umurnya. Dia amat berbahagia di hari saat ia berjumpa dengan baginda. Begitu terguncang sangat berpisah. Dia seringkali mengulangi perbicaraan,
tentang hal tersebut. Anas begitu keras untuk berusaha mencontohi Rasulullah SAW dalam perbuatan dan ucapannya. Dia menyukai apa yang disukai oleh Nabi dan membenci apa yang baginda benci. Hal yang paling sering dia ingat saat bersama Nabi SAW adalah 2 hari. Hari pada kali pertama dia berjumpa dengan Nabi SAW dan hari di mana baginda wafat pada terakhir kalinya. Jika dia mengenang hari pertama dia berjumpa Rasul, ia menjadi gembira dan semangat seolah dia menghirup aroma yang semerbak. Namun bila terbersit dalam benaknya hari yang kedua, dia menjadi sedih dan menangis. Malah dia mampu membuat manusia yang berada di sekelilingnya saat itu menjadi menangis. Seringkali dia berkata, "Aku melihat Nabi SAW saat baginda datang kepada kami, dan aku pun melihatnya saat baginda wafat. Sampai kini aku belum menemukan hari lain seperti kedua hari tersebut. Pada hari baginda datang ke Madinah, baginda mampu menerangi semuanya. Dan pada hari ia hampir melangkah menuju ke sisi Tuhannya, maka seolah semuanya menjadi gelap. Kali terakhir aku melihat baginda adalah hari Isnin, di saat tirai kamar baginda dibuka. Aku melihat wajah baginda seolah lembaran kertas. Saat itu semua orang berdiri di belakang Abu Bakar seraya memandang ke arah baginda. Hampir sahaja mereka tak kuasa menahan diri. Lalu Abu Bakar memberi isyarat kepada mereka untuk tenang. Lalu wafatlah Rasulullah SAW di penghujung hari itu. Kami belum pernah melihat pemandangan yang lebih menakjubkan. Hati kami melebihi wajah baginda saat kami mengubur jasad baginda dengan tanah. Rasulullah SAW seringkali mendoakan Anas bin Malik. Salah satu doa baginda untuknya adalah, "Ya Allah, berikanlah dia harta dan keturunan dan berkahilah hidupnya." Allah mengabulkan doa nabinya dan Anas menjadi orang dari suku Ansar yang paling banyak hartanya. Dia memiliki keturunan yang amat banyak sehingga bila dia melihat anak serta cucunya, maka jumlahnya melebihi 100 orang. Allah SWT memberikan keberkahan pada umurnya sehingga dia hidup 1 abad lamanya ditambah 3 tahun lagi. Anas radhiyallahu anhu sentiasa berharap syafaat Nabi SAW untuk dirinya pada hari kiamat. Sering kali dia berucap, "Aku berharap dapat berjumpa dengan Rasulullah SAW pada hari kiamat sehingga aku dapat berkata kepada baginda, 'Ya Rasulullah, inilah pembantu kecilmu, Unais.'" Ketika Anas mulai jatuh sakit menjelang kematiannya, ia berujar kepada keluarganya, "Talkinkanlah aku kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Dia terus mengucapkan kalimat tadi hinggalah dia mati. Dia berwasiat kepada keluarganya tentang sebuah tongkat kecil milik Rasulullah SAW agar tongkat tersebut dikuburkan bersamanya. Maka tongkat itu pun diletakkan di sisi tubuh dan bajunya. Selamat kepada Anas bin Malik atas anugerah kebaikan yang telah Allah berikan kepadanya. Dia pernah hidup dalam bimbingan Rasulullah SAW 10 tahun lamanya. Dia juga termasuk perawi hadis Rasul terbanyak pada urutan ketiga setelah Abu Hurairah dan Abdullah bin Umar. Semoga Allah SWT membalas kebaikan dirinya dan ibunya yang bernama Al-Humaysyah atas jasa baik yang mereka lakukan terhadap Islam dan kaum muslimin. Wallahu a'lam.